twagokire kobana inu nigo tutagete gutwara rituko kusama tuko amanene igoro ye chigware ekitokora ka soapstone ne kerenga kiagerire twatakire kuritwara matukaya tokora ka exhibition y'abantu kora manki amangana ya magenare inkerima abantu bange mona bagusi n'aba Africa baito mbamanyeti mangana manene gose bintu bire igoro ye chigware no bori omugusi na igware na kiakora kana mbare batanya konyerora batamanyeti chikara kiaye kiagera ingare chire na ande bakora mu bintu by'abasongo una byamanyire kurukare so twarenga turige wiki eya mengima toigore ebita byeito mugusi onde bwensi nonya nabagera ba mintu bara na muntu onde bwensi ole ese county ya Kisii na Isiko ache arore igoro nkikegana tegoro ichigware na intu abagusi asenare tubwate bintu biregi ebiya tubwenerete kwerorera kiagara ngumbu abasongo batwarire ritukeri tubwata lakini bintu beite bitobwate ntwanya kulitwara so exhibition day nigegocha gochaka totabe kurukima mosi yeye kitari kemerongo ibere pakegende kitari kemerongo ibere na isano ibere ondi bwensi obwata abana abahiri abasani nabugo chobera ali tukoligima na ndento chitobeke bintu bindi buna chiema ogwikaranza kwanyu nonye ne kawa eriye kegusi tokora komo musike ekaro kwanyunyure kwarigererie bintu usagutakana bukobora lakini akanene nkelina umugusi na manya igoro y'ekigware anga abantu nkoru bari nonye Isiko bunabona bisa kubindi bigotwara ibintu ebi bacha barora soapstone kiagerege kekera abono iga kinse kiangumbu ngogetwara bare bintu togenda tokorosia n'ikisambu mbali togenda tokorosia bunabona togenda tokorosia amaboba n'ekikosanchire gaiga na bintu binde mbiro togenda tokorosi kuruna chageta asigasi ya kisha kigaiga na aberire miaka 8 gaiga ngendere togonya kurwa soboma okay abaibuli baito mbale ngoro mbagendere korosie ibintu ebi lakini mbaika basire twagendera gwitira obugimo obokongu bononga sina nkinkinda nyare kobango koranganya korra birimo omusati gete nyomba nganya korosia kemekemo ngachanga nyona nje na naleire igo iwe ya kuonekana bora na bora saiti na sabana bagukina buna basaye eto ko batebinga babwati simbaratere chikorumagega baligere nganga kia baiboli toko bachandikira ngana eringa tokorusi eto enonye ni chiro ni togokorera ibi ebiasara rende no nebiga tobimenta ngenderere gotomentera abana baito basoma abongo nyore ndagera yani yo rituko nabongo nyora none besa na simegara none ndagera yani mugondo wetere gwaye igongo baimisa onde bwansi yo garanste Isiko achese company yaito ibagandiro moshimi goito apepo tari konyara kabaga gokani onde bwensi mono abasai mono igongo imisa abana abasai onde bwansi yo Isiko ache na bakwegera anyore